Бу күннэргэ республика үрдүнэн волейбол күннэрэ салҕаналлар. Хас биирдии улууска бу маассабай спорт көрүҥэр тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллар. Бу күрэхтэһиилэр республика чемпионатыгар сүүмэрдээһин быһыытынан оҥоһуллаллар. Саамай элбэх кыттааччылаах күрэхтэһии Уус Алдаҥҥа буолан ааста. Манна Сүрбэ нэһилиэктэн 300-тэн тахса киһи кытынна. Республикаҕа ыытылла турар волейбол күннэрин чэрчитинэн улууска комплекснай спартакиада суотугар киирэр икки күннээх волейбол күрэҕэр 20 нэһилиэктэн 332 кыттааччы муһунна. Тохсунньуга биһиэхэ улууспутугар үрдээх элбэх күрэхтэһиилэр буоллулар. Ол курдук көтөр мээчик күрэхтэһиитин былаанынан икки бөлөххө оскуола оҕолорунан оҕолоругар эмиэ үрдээх элбэх күрэхтэһиилэр буолар. Манна эмиэ 300 тахха кыттааччы буолла. Маны таһынан нэһилиэктэринэн уонна улууспут 2015 сыллааҕы суперфинала буолла. Онон уопсайа тохсунньу ыйга волейболга улууспутугар 800 тахха киһи кыттыылаах араас таһымнаах күрэхтэһиилэр буоллулар. Икки лигадан ыытыллар күрэх төрт площадканан олус тыҥааһыннаахтык барда. Маассабас да быһыытынан республика үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээҕинэн сыаналанна. Бу сүүрбэ нэһилиэк баһылыктара, дьаһалталара республикаҕа хаамай маассабай волейбол көрүҥүн бу өйөөннөр ыччаттарын, дьоннорун бу маннык күрэхтэһиигэ ыытаннар этэргэ дылы нэһилиэк дьоно, ыччаттара, спортсменнара кэлэн сэргэхсийэн, этэргэ дылы бэйэлэрин спортивнай маастарыстыбаларын эмиэ көрүнэн бараллар. Улууска волейболга бастыҥ күрэхтэһээччилэрдээҕинэн биллэр Курбуһах нэһилиэгиттэн 20 спортсмены тренер Марфа Пухова салайан кэллэ. Ситимин быспакка дьарыктана сылдьар нэһилиэк олохтоохторун хамаандата бастыырыгар улахан эрэллээх. Ото биһи уолаттарбыт бу кэнники сылга Уус Алдан улууһугар кыаттарыы диэни билбэккэ сылдьаллар. Быйылгы 2016 сылга суперфинал уонна улуус чемпионнара. Так, кыргыттарга оттон эмиэ үс иһигэр киирэбит. Кыайыыга олох эрэллээхпит, орто уолаттарбытыгар. Уолаттарбыт хайаатар да бастакы буолуохтаахтар диэн, онтон кыргыттарга үсүһүгэр киириэхпитин наада. Күүтүллүбүтүн курдук бастакы лигаҕа эр дьоҥҥо курбуһахтар, дьахталларга байаҕантайдар, иккис лигаҕа эр дьоҥҥо иккис лөгөйдөр, дьахталларга дүпсүннэр бастыыры ситистилэр. Онтон бастыҥнар кулун тутар 4-6 күннэригэр республика чемпионатыгар күрэхтэһэллэрэ күүтүллэр. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.